Syalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Kam kerina cara khusus Mamre kami japa pe ringan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PA Mamre i bas tanggal 8 seh 14 Februari. Lebe ras kita ertoto. Bujur Tuhan, aloken kami kataNdu, sampat kami arah Kesah Si Badia maka tangkas man kami kataNdu. Dingen Tuhan mereken ketaten man kami makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Perbahanen Rasul 10 ayat 1 seh 2, bagenda firman Tuhan. Petrus ras Kornelius. I Kaisarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius, ia sekalak komandan i bas pasuken tentera Romawi, si igelari pasuken Itali. Ia kalak si tutus i bas agama, ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Terjeng-jeng ngenca, ras enda merupaken bagian dari sasaran pelayanan GBKP tahun 2026 seh 2030, penguatan spiritualitas personal berbasis keluarga, alu tema seisi jabu nembah man Dibata. Tujun gelah Mamre meteh sura-sura Dibata ras ertanggung jawab secara spiritual nandangi keluargana, peduaken erkomitmen gelah keluarga radu ras ngelai Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, kenca enggo radu ras kita ngelakoken evaluasi nandangi sasaran pelayanan tahun si lepas, sepaksana kita bengket ku bas pembahasen kerna sasaran pelayanan GBKP tahun 2026 seh 2030. Lit perbedaan ras sasaran pelayanan tahun si lepas. Adi biasana sasaran pelayanan ibahan sedekah sada tahun, benaken tahun 2026 enda sasaran pelayanan ibahan selama 5 tahun, alu lima fokus pelayanan i bas setiap tahunna. Tujunna tentu gelah reh bagesna pengangkanta kerna sasaran pelayanan enda. Sasaran pelayanan sedekah 5 tahun e me penguatan fondasi spiritualitas personal berbasis keluarga. Cara khusus jadi fokus pelayanan i bas tahun 2026 enda, e me relasi ras Dibata, gelah reh bagesna kita nandai Dibata si nisembah kita. Kekelengen ni Tuhan, lit piga-piga hal si harus silakoken sedekah tahun 2026 rikutken GBKP tahun 2026 seh 2030, e me: sada lebe, hidup dalam hubungan yang mendalam antara pribadi jemaat dengan Tuhan. Dua, menghidupi corak spiritualitas GBKP tengah-tengah kerumiten perubahan zaman. Peteluken, mengembangkan pembinaan tapi pelayanan berdasarkan corak spiritualitas GBKP. Empat, pembinaan pemuridan kepada generasi muda, meletakkan dasar iman yang kokoh dan kedekatan yang mendalam dengan Kristus. E maka i bas kesempaten enda radu ras kita erlajar kerna spiritualitas personal arah salah sada tokoh Alkitab i bas Padan si Mbaru, e me Kornelius. Kekelengen ni Tuhan, ogenta sendah lit i teruh judul perikop Petrus ras Kornelius. Aminna pe lit dua tokoh i bas judul enda, tapi i bas PA-nta sendah fokus kita ku Kornelius. I bas ayat 1 ituriken, i Kaisarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasuken tentera Romawi si igelari pasuken Itali. Kornelius e me gelar si umum paksa e man kalak Junani Romawi. Jadi Kornelius labo kalak Jahudi. Ia tading i Kaisarea, e me kota pelabuhen i Laut Tengah, pusat pemerintahan gubernur Romawi, janah lit i je markas besar garnisun tentera Romawi. Kornelius enda sekalak komandan, janah adi bas bahasa Indonesia nina perwira ntah pe kapten. Si mimpin banci jadi 100 kalak prajurit i bas sada batalion, si jumlah tenterana 600 kalak. Banci kataken Kornelius enda sekalak si jabatenna meganjang, terhormat, mejile tingkat ekonomina, janah lit pengaruhna i tengah-tengah masyarakat. I bas ayat 2 ituriken ia kalak si tutus i bas agamana, ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Sampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ia ertoto ku Dibata. Kalimat tutus i bas agama, terjemahan TB lain nina saleh, janah i bas terjemahan BPIMK, ya, bahasa Indonesia masa kini nina takut kepada Allah. Menarik i jenda ituriken maka Kornelius ras kerina isi jabuna menganut agama Jahudi. Aminna pe lenga kerina persyaraten agama Jahudi idalankenna, sebab Kornelius lenga sunatken, tapi bas kewajiben si debanna ilakoken Kornelius alu tutus. Turikenna maka Yesus, maka ngasup Kornelius mabai jabuna nembah man Dibata. Alu mehuli, alu kiniliten si lit bas ia, sampatina kalak Jahudi si musil, janah tutus ia ertoto man Dibata rikutken ketentuan Undang-undang Musa ntah pe Taurat. Ayat 2, seh ayat 2 ngenca si jadi ogenta sendah, tapi adi sioge seh ku ayat 8 teridah maka Kornelius enda jadi pengikut Kristus. I bas ayat 3 seh 6 teridah maka tuhu-tuhu Kornelius ndalanken tradisi ertoto sue ras aturen Taurat alu tutus. I bas peristiwa enda teridah maka ngena ate Dibata i bas kerina si enggo ilakoken Kornelius. Ketaatan Kornelius nandangi perentah Dibata tuhu-tuhu mehuli. I bas ayat 7 seh 8 ituriken maka mis ilakoken Kornelius kai si perentahken Dibata erkelangken malekatna. Janah kedungenna turi-turin kerna Kornelius enda iperidiken Simon Petrus Kornelius ras kerina isi jabuna jadi pengikut Kristus. Keluarga Kristen si pemena si asalna i bas bangsa si deban nari, si labo Jahudi, ertina banci saja Kornelius erpenulak guna iperidiken janah tetap ia ras isi jabuna eragama Jahudi. Tapi erkiteken patuh ia nandangi perentah-perentah Dibata, nggit ia iperidiken ras tek man Dibata i bas Jesus Kristus. Kekelengen ni Tuhan, arah Kornelius nari radu ras kita erlajar kerna sekalak perbapan si erkemalangen man Dibata. Ketaatan ras ketutusenna i bas erkiniteken mabai ia ku keselamaten i bas Jesus Kristus. Kegeluhen Kornelius ncidahkenca kualitas spiritualitas personal si luar biasa. La ia mbiar kebenen jabaten ras kiniliten materi si lit bas ia erkiteken kinitekenna man Dibata i bas Jesus Kristus. E maka i bas PA-nta sendah iajuk kita guna mengevaluasi kadar ntah pe dosis spiritualitas si lit bas kita masing-masing. Ikataken kadar sebab memang geluh spiritualitas enda fluktuatif, maun-maun lesu, kurang gairah, tapi bas waktu si deban dem alu semangat. Tapi si penting ula sempat spiritualitas enda mate ras bene i bas kita nari. Sekalak penulis Kristen si tergelar Flora Slosson Wuellner ngatakenca i bas bukuna si erjudul Gembalakanlah Gembala-gembalaku nina, "Perjumpaan dengan Kristus yang bangkit merupakan jantung atau inti spiritualitas Kristiani. Kristus yang bangkit itulah Kristus yang menjumpai setiap murid-Nya. Perjumpaan dengan Kristus yang bangkit itulah yang membebaskan mereka dari rasa bersalah, membalut luka-luka hati mereka yang kehilangan, memulihkan harapan, meneguhkan keragu-raguan, dan bangkitkan keberanian." Kita menemukan model perjumpaan yang sangat personal. Kisah-kisah perjumpaan Tuhan Yesus menunjukkan bagaimana Dia hadir, memandang langsung ke setiap orang seolah-olah adalah satu-satunya yang hadir, sekalipun Ia berada di tengah keramaian. Apakah Yesus bertemu seorang imam, seorang anak-anak, seorang perzina, selama seorang pemungut cukai, seorang nelayan, seorang yang sakit kusta, atau seorang musuh? Tuhan Yesus sungguh hadir sebagai pribadi. Yesus pun memandang setiap orang yang dijumpai-Nya sebagai pribadi, tidak lebih dan tidak kurang. Hubungan yang dibangun sungguh-sungguh hubungan aku dan engkau. Spiritualitas erkaitan ras relasi si personal ras Dibata, kedekatan dengan Tuhan, hubungan yang intim dengan Tuhan. Janah si paling penting adalah perilaku selaku kita kalak si enggo nggeluh i bas Kata Dibata. Ya, jadi labo hanya soal ngoge Kata Dibata, rusur kita rembak ras Tuhan, arah ibadah-ibadahta, si bangun hubunganta si intim, tapi perbahanenta nol, ya, omdo, ya, labo pas, ya. Piga-piga kesaksian bas Pustaka Si Badia nurikenca maka spiritualitas ibenaken i bas perjumpan ras Dibata i bas Yesus Kristus. I bas ogenta sendah Kornelius mereken teladan man banta nggeluh ndeh ras Dibata. Awalna, Dibata si tandai Kornelius e me Dibata si sembah kalak Jahudi i bas agama Jahudi. Tapi kenca enggo iarahken Dibata erkelangken malekatna, akhirna Kornelius tuhu-tuhu nambahi, nandai maka Dibata si sedekah enda enggo sembahna e me Dibata i bas Yesus Kristus Juru Selamat manusia. Relasi si mehuli ras Dibata mabai Kornelius nggeluh erkiniteken terida i bas perbahanenna tep-tep wari. Memang labo ituriken uga kelanjuten kegeluhen Kornelius kenca enggo ia iperidiken ras jadi anggota perpulungen kalak si tek paksa si e. Tapi banci sibayangken, enggo pasti Kornelius lebih luar biasa lagi dipake Tuhan guna jadi pasu-pasu man sekelewetna, arah kerina si lit bas ia jabaten kinibayaken pengaruh ras debanna. Enda pe banci jadi usihen man banta kerina, khususna man bandu kerina Mamre si nikelengi kami. Relasi si mehuli ras Dibata banci terjalin arah pertotonta si kontinu ras konsisten man Dibata, ngoge ras merenungken Kata Dibata, makeken Kata Dibata alu kontinu ras konsisten, beribadah man Dibata subuk secara pribadi bage komunal bas gerejanta alu terstruktur, teratur. I bas si e tentuna Dibata pasti mereken gegeh man bandu guna ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata i bas kegeluhenta. Si utamana pengasup Dibata kam kerina Mamre kami jadi usihen man sekelewetta, khususna man anak jabunta, janah pengasup Dibata Mamre mabai si jabuna tutus ersembah man Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami katandu i bas suplemen PA Mamre. Tuhan memberkati kami, bereken pengangkan si payo i bas kami nggeluhken geluh katandu i bas kegeluhen kami wari lepas wari, bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.